Rohingya supporter murubbi hozorot dustó ahbab, muazzam aijjaz zeto kisimor asé, bekkúnore añár torfóttu assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ji mor adoror Rohingya báiyain, kessú zoruri hotá hoitó mone hoór. Etminanor sáñte free time loiyóre download goríyore onora hotáginore fúniba, buzíba, buzíyore fáisala loiba. E gurúfor mazé 850 foijjonto gurúfor sáñte add óil, héntu remove gorí diyé dé, left ói zaite zaite 488 zon añára báiyain así, Rohingya báiyain así dé né. Héçe uottún 299 zon, 300ttú ezzon hom eriya, Bangla nombor, Bangladecór ID, ar uin Malaysia, Saudi Arabor, Amerikar, Indiyar, endilla ere né. Te onora Bangla nombor beci tonor dóra añí hotágan onorar muúntu tuli dóridde, buzái didde, onora kessú buzíbolla buli ere. Ze báiyain de onora hókkor rasta, hókkor tonzim, Allar hókum, Allar nobir torikar mazé wujudot tákiyóre ehón zobin Arkanolla añárar maa boinaindóre zulum goijjé dé, rape goijjé dé, inor bodolalla, añárar masum ókkolore oinot mela maijjé dé inolla, bura burire haçi siri félai diyé dé inolla, sala bori bori fanit félai diyé dé inor bodola loibolla. Añárar zobin Arkan, añárar nagi haça woton yián loibolla. Añárattú zodi dilor mazé arzu tamanna asé dé óile, hókkor tonzim zibá híbare tuaiyóre dóro, Allar hókum, Allar nobir torikar mazé. Añí uite uite nam nohoir, zibá asé híbare tuai dóriyóre nizor wotonore hásel goró. Kiyólla hotá yián engori zoruri gorí hoó forer. Añára oinno gurúfot oinno voice message, video nofúnir né. Onorattú ar duiyán bosór cómoi asé refugee kemor mazé. Duiyán bosór cómoi, beci kimoti cómoi, sunare moka, beci kimoti cómoi. Duniyair mazé tiañ foicá híra moti johárottu nare cómoi kimoti óilde, jinis yián óilde cómoi, time. Duiyán bosór onorattú refugee kemor mazé cómoi asé. Kiyólla hoilé, 2017, 25 Ogostor mazé zibá Urustul Mog Bormaye añáráre genocide goijjé zobin Arkanor bútore. Aziya Ogostor 9 tarík, 25 óite ar hodin baki asé? Mane, 25 óttu no gele 16 din, 16 din baade onorattú sáfi 58 bosór ói zaibo, hoçé refugee kemor mazé. Tóile Bangladece zaga diyé, onoráre sáhara diyé, thíkana diyé, musáada goijjé, zeddúr goijjé cúkur Bangladecór. Híyar uottún Bangladece zobin híyan onoráre ende diyé dé no. Kiyólla diyé dé? Bangladecór motolub loiyó diyé, onoráre UN loi register goríyó diyé. Keén register gorí diyé dé? Ze honó ekkán decóttu arekkán decór mazé refugee sáharalla gilé refugee híinoré sáhara diya foré. Ziran dhákor decóttu. Tóile UN loiyóre register gorá dé óile onorá UN loi register óiyo. Smart card zin diyé híin onoráre UN loi register gorí diyé dé. Register óiye dé hísabe ze honó UN or under e register óibar cómot de hókumote UN ore request gorí raké dé hondilla, UN or endilla zimmadar ókkolor kanunor modde asé dé refugee híin UN or under e dec yíanor modde 10 bosór tái fare dé. 10 bosór furai gilé goi, UN e manúic híin zodi ze decóttu aiccé hé decót wapes foóñsai di no faillé, manúic híinore razi robbot gorí wapes, ítara ziyán sar yían saáiyor loiyóre, ítarare wapes foóñsai di no faillé, UN ottú manúic híin third country r modde loi zai foré, tin nombor decót modde loi zai foré. Tóile ar duiyán bosór baade Bangla hókumote UN ore siban maribó. Manúic híin tui zeçé loi zaibi loi zagói, añár dec háli gorí de. Request yían háre goríbo de? UN ore, UN e ziín zimmadar loiyé eriya, UNHCR e. Manúic híin ela hítara bák gorí ore zare ze decót loi za foré, héçe onora request gorí, añí yíanot zaiyum de, yíanot zaiyum de, héndilla request gorí no faribá. UN ottú mone ziyánot ko dec yíanor modde onorare loi zaibo goi. Héçe onora ektiyar gorí no faribá dec. Buijjó né? Tóile héçe zaiyóre onorare kessú sáhara dibo. Mani, Héçe zaiyóre dec hínor honó nationality no dibo onoráre. Dile yó beci, beci deriye dibo de, onorár life ot no faiba, onorár fuain inde fali faibo de. Mane híyar baade yó onorá hé fuain inde dec hínor hókumotot modde goli no fariba. Kiyólla héçe leká tákibo. Iín hórati hísabe ainné de yían. Hítarar fuain, yáni onorár nati, cáyod ítara cúñço cañço hamot zai faribó de, héçe yó president boni no faribó, dhoóñr manúic boni no faribó. Toi hétodin guzara goittí goittí, hétodin guzara óiti óiti, tóile onorá cánti honó hálotot no faiba. Dec ek kisíma añár life ot modde añár practical hoóidde, boóut decót modde gúriyóre saiyí, honó hálotot modde, honó decót modde, óde hé decóittar honó ekkán izzot, hé nila position no de, no fa, no goré. Yó zobin Arkanottú arekkán decót zaiyóre onorá cánti faibólla soódde yían honó hálotot no faiba. Zobin kiyólla no fódde hoilé, ehón ehón ze báiyain zobin Arkanottú niyoli, Bangladecór refugee camp ottú foijjonto niyoli, oinno oinno 32 decór mosár hánna hánna giyói goi. Mane, hítara ehón zobin Arkanot zaiyóre Mog Bormar loi fight goríbolla toiyar óiye de male zane. E báiyain foijjonto already foóñsi no farer. Kiyá? Ate holome baindá, zaga tight, rasta bon. Tóile onorá ziín camp ot modde asó báiyain, Allar hañsé át tuli dua gorí, "Ó Allah, zobin Arkanor bútore jonnot besa kina ór, tui hé jonnotor girós banasé na more, tui hókkor tonzimor honó uggúa sáñt diyóre more híyanor modde cóhid gor, ar noóile tui more cóhid óile jonnoti, basile gazi, more noóile gazi bana." Moot no aite honikiyóre honikiye moot gorí no fare, moote manúic mari no fare, Allaye mari fare de. Zodi moote mari faitto buli óre, murar bútore kessú báiyain héndilla aijja 8 bosór, 9 bosór háçani goródde. Hare hone mari faijje? Mari faijje né, sobut asé né? Tinbar tinbar attack goijje de, maijje né, moijje né? No more. Mari honikiyóre honikiye no fare. Moot zodi aile tuñí mone hoilé sondukor bútore, luwar arar bútore zodi goli táko, tóile tuñí mori zai foribo. Tóile tuáñr moot ziyót asé, yíantu gáth fandi, no fandi zai foribo. Allaye hoiyé de Kuranot, "Kullu zaiqatil maut", honikka no mori fariyum né? Yián misá hotá né hók hotá? Yián Allaye Kuranot hoiyé né? Hottóttor badcá ókkol, daktor ókkol, injiniyar ókkol, saindar ókkol honikka basi asé né? Nobi ókkol basi asé né? Nái. Basi tái no faribo, moraiyó foribo hámaká. Lekin moriba de honnán? Lekin tuñí cóhidi mora de, gazi bona. Tuáñr bútore darmodar. Moote honikiyóre mari no fare de yián guarantee. Yián Allaye hoiyé de hotá de etolla. Yá báiyain, onora beci sunore mouka. Zodi sunore moukare daim diyóre zodi se onora zobin Arkanor bútore nojuwan ókkol goliyóre zodi se nizor woton zodi azad goródde óile, kiyamot aiyé fán Rohingya koume nosole onoralla dua goríbo, onorar cóhid 100%, incáallah, Allaye kobul goríbo, onorar jonnoti bonibo, onorar tuarik bonibo, history bonibo, kitab bonibo, dec azad óibo, din Islam kaim óibo, zobin Arkanor uore din Islam kaim óibo. Híyantún uggúa gelen loiyó zai fariba, no loiyó zai fariba, but loiyó zai fariba, áñçiyó zai fariba, bout dhila mojal asé. Endilla sunore mouka zodi eri diyóre third country zaibolla zodi boite ódde óile, tuáñr nosolore tuñí sáf gorí gulam decót banai di, héçe zaiyóre, tuñí to ya kalma forór, iman asé, alhamdulillah, zettóran asé re, tuáñr fuattú aró homi zaibo, natittú aró homi zaibo, futittú clear. Ham céc. Hé tunor modde tuáñre héçe, ítara yó ze Yuhud Nasara bábi raikké, hé tunor modde ítarare tuáñre hé zaga híne position dibo de. Tóile tuáñr nosol zodi se ki ói gile goi Yuhud Nasarat giyé goi de óile, Allah no gorouk, tuáñr uore hín azab zaibo de. Najat no zaibo. Tuñí zodi din Islam zodi se banaiyóre zodi zobin Arkanore tuñí zodi duniyaittú guzori giyó de óile fura Rohingya koume tuáñlla dua goribo, tuñí jahannam óile de incállah tuñí jonnot faiba. Yián ekkán zoriya. Kiyamot aiyé fán zobin Arkanor bútore din Islam kaim ói din separate táibo de hétolla. Tóile moote zodi se mari no faille, Allaye mari fare de óile moot no aite no morile, tóile añárattú ki gora forire? Añára sunore mouka eri di féli né naki? Sunore mouka hárai félir. Mor báiyain, onoráre 2 bosór, onorár bútore darmodar. Ehón munafek ókkolore ki no goríba? Buzáibolla.